Si Joyce ang nag Blow. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Blow na, dali. Blow na. Blow, Chichi, blow mo, blow. Blow. Oh, bili. Blow. Oh, bili, blow. Blow, ganun. 1, 2, 3. Go. Blow mo na, Ate Joyce. Blow mo na, Ate Joyce. Joyce, blow mo. Blow mo na. Blow, sige. Bili. Gaya kanila, i-blow mo. Sige pa, lakas. Bili, blow. Blow, bili. Ganun, bili. Ate Joyce, ikaw na mag-blow, bili. 1. Ikaw na. Sige, ikaw na, Joyce. Sige. Blow na, Gigi, blow. Wala nang kete. Blow, bili, maubos na anak ko. Masusunog na yung cake. Styrofoam na yan. Dali mo, makikita ng daddy na peke yung cake natin. Bili, blow. Come on, Joyce. Ano na? Ako na lang. Ang baba. Ano ba yan? Bilis, blow na. Ikaw, Joyce. Dali, ikaw na Sige na, Joyce. Lakasan mo. Blow mo. Dali na, bili. Blow, bili, Joyce. Go. Dali! Bili. Galing siya. Bilis. Blow na, Joyce. Dali! Ayun, ganun, bili, ganun. Ganun. Kalila, Sige, Chichi, blow mo na! Hoy, may nag-e-excursion na laway. Oh, blow, bili. Blow na, Joyce. Blow. Blow mo na, bili. 1. Oo nga, ipa-blow mo. Bili, blow. Wow! Malakpak din siya. Ano ba yan? Gigi. Malakpak din. Smile. O, nasa na panghiwa? Smile. Slice na ni Chichi. Walang pang slice ng cake.